Moien a wëllkomm bei Miwwel Alvis. Kann ech Iech hëllefen? Ah, merci, ech kucken nëmmen e bëssen. Kee Problem, fir Renseignement kënnt der mech jo froen. Wow, deen Stull ass déck gemittlech. Wow, deen ass nach méi gemittlech. Deen heiten ass dee gemittlechsten! Oh mäi Gott, wéi ass dat méiglech? Et sinn net déi Still, déi esou gemittlech sinn. Et ass mäi Kickes! Ech hunn de gemittlechsten Hënner op der ganzer Welt! Oh mäi Gott, ech hunn de gemittlechsten, ech hunn de gemittlechsten op der Welt! Oh ja! Oh ja! Wouhou! Yeah! Oh! Yeah! Hoo! Ja! Ech si fräi! Dir hutt Dokeskriibs. Dokeskriibs? Dat ass wann ee Kriibs am Dokes huet. Oh mäi Gott, wéi krut ech dat nëmmen? Hutt der iech a leschter Zäit vläicht op eppes Radioaktives gesat? Oh, an wéi laang hunn ech nach ze. Moien, wëllkomm bei Miwwel Alvis. Moien, hutt Dir de Jacques Kichelche kannt? Ween? Ma de Jong mam gemittlechen Hënner. Oh, oh jo, jo, deen ass an de Buttek komm an dann op eemol schéisst hie mat Still ronderëm, keng Ahnung, jo. Dat ass jo gutt, dat hei ass fir Iech. Wat? Wierklech? Ok, merci, jo. Gär geschitt, nach e schéinen Dag. Nondikass! So, das war's mit dem Video. Ich gebe mein Wort an unseren Gast. Bin ich jetzt im Internet? Okay. Äh, drückt auf einen dieser Knöpfe und äh, schaut, was passiert. Ich würde euch zum Cookie raten, aber der Abonnieren-Knopf ist gelb. Okay, ciao.